Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 21 tarík Septembor 2024, bicíbbaror hóbor ARC News. Hóboror surhí. Óittor nobaror UN Assemblyr boithókot Rohingyar babote bálai torikar sáte mocwara goijjé Bangladecór hókumote. Bangladecót faraibólla kucíc gorédde Rohingya hútun buddhufí moijjé Lustan Rohingyar. Arkanor Búdirong cóoror Monnafarar manúic hútunore gereftari goijjé Mog bagiye. Bormar decór Chin Benet Military Councilor hámla, decíttar moot. Bidecór hóbor. Israilor hámla, Libanor moot. Hóboror tofsil. Bangladecór zobinor uore 2016-2017 máde Bormar decór jenosaid hónor zoriya 12 lakor uore Rohingya ókkolóttun Bangladecór zobinor uore sára luwa foijjé dé Rohingyar babote UN Assembly óittor nobar boithókor máde Bangladecór noya Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttun boithókot mocwara goríyore aiccé dé, íbar máde elan gorí aiccé dé, Bangladecór kemor máde fottí bosóre 32,000 goríyore fuain ókkol ódde énnanoddó. Ehónor thaimor máde 2 macór bútore ar mottaiyó 20,000 foijjonto Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé en hoiyóre Bangladecór Prime Ministeror torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Rohingya ókkol becá-becí Bangladecór zobinor uore asé dé ítarare Bangladecór hókumotoddó Bangladecór pablik ókkolór torfóttun cántir torof loiyóre sóoile zaileyó Rohingya ókkolóttun becá-becí mosibotor sámna gorí aá foredde ennánoreyó elan goríyore aiccé. Endilla Bormar hókumotor torfóttun honóggua Rohingyare cántir torof loiyóreyó repatriation goijjé dé nái. Aró Rohingya ókkol din bodin Bangladecór zobinor uore gólor gaidé ennánoreyó Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyore aiccé. Rohingya ókkolóre bálai torikar sáte repatriation gorédde óile decór máde fottí koum, fottí dórmor manúic ókkolóttun ek óiyore Rohingya ókkollói sóoile ham gorónnan becá-becí zoruri en hoiyóreyó elan goríyore aiccé. Boithók íbar máde UNHCR or zimadar Philippe Grandi dó UN or zimadar Antonio Guterres ó cámil accíl dé énnanor fúañtiyana Bangladecór órotakar parliamentor zimadar ókkoló boithók íbar máde accíl. Endilla becá-becí Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore asé dé ítarar babote bálai torikar sáte Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Rohingya ókkolóre sóiyi torof loiyóre repatriation gorédde óile dec duniyar torfóttun bálai torikar sáte modot gorí zaa foribó hoiyóreyó Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla dec duniyar torfóttun zoldittú zoldi Rohingya musolman kemot asé dé ítarare sóiyi torof loiyóre aró modot ókkol bicí gorí dibolla bóliyóreyó Bangladecór torfóttun elan goríyore aiccé dé énnanoddó wafisir mamlar babote ehónor thaimor máde Bangladecór torfóttunó bálai torikar sáte báfa sinta ókkol gorí zadde ennánoreyó elan goríyore aiccé. Arkan raijjot baki asé dé Rohingya koumor uore ehónor thaimor máde becá-becí ocánti ókkol ói aiyér dé éçe zoldittú zoldi Rohingya musolman ókkolólla hána fina, dabai ocút, elóm cíkkata gorí fare dé endilla bebosta ókkoló gorí dibolla bóliyóreyó zimadar ókkolór torfóttun elan goríyore aiccé. ICC máde Rohingyar bisar soledde ennánor babote dó ICJ International Court ókkolór máze soledde Rohingyar bisaror baboteyó sóiyi torof loiyóre Rohingyar uzu tíyaiyóre bálai torikar sáte ham gorí zaibolla bóliyóreyó Bangladecór noya Prime Minister Dhaktor Muhammod Yunusor hókumotor torfóttun elan goríyore aiccé. Dhaktor Muhammod Yunus loiyóre Amerikar President Joe Biden loiyóreyó boithókot mocwara gorí aiccé dé íbar máde Bangladecór máde interim government Dhaktor Yunus ói aiccé dé énnanolla bóliyóreyó becá-becí cúkuriya adai goríyore aiccé dé énnanoddó Rohingya musolman ókkolór baboteyó Dhaktor Muhammod Yunus loiyóre Joe Biden loiyóre boithókot mocwara ókkoló goríyore aiccé. Yián óilde Bangladesh Report. Arkanor zobinor uore din bodin larái ókkol óiyore aiyédde ibár máze becá-becí Rohingya ókkolóttun mosibotor sámna goríyore aá foredde. Ítalla buliyore Bangladecór zobinor uore Rohingya ókkol din bodin zanoré basaibólla buli aibólla kucíc gorí aileyó 23 tarík Septembor 2024-or hálotor máze 18 zon foijjonto asé dé endilla but ekkán loiyóre Bangladecór zobinor uore Rohingya ókkol farádde thaimor máze fuán mazé buddho fuánor zoriya háñt zonor bálayi torikar sáte ziyata faileyó ar gín honó mora lacór hóbor uddó nái dé ennánoreyó elan goríyore aiccé. Zanoré basaibólla buli hoiyóre Arkanor zobinor bútottun Rohingya musolman ókkol Bangladecór ekule farádde endilla Rohingya ókkol din bodin doriyar máze dhufiyóre mori zargói dé ennánoreyó perecanir sáte Rohingyar femilir torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Mondu cóoror Rohingya ókkol uddó Bútidong cóoror Rohingya ókkolóttun din bodin laráir mukabelar sámna gorí aá foredde ennanolla buli Bangladecór ekule faraibólla buli kucíc gorí aiyédde thaimor máze din bodin mootor mukabela ókkol Rohingyattún goríyore aá foredde yó asé. Ar dhákor torfóttun Arkanor decitta Rohingya musolman ókkol Bangladecót faraiyé dé entún Septemboror 24 taríkor hálotor máze 200-or uore Rohingya ókkolóre Bangladecór BGB torfóttun wafes férok diyé dé ennánoreyó Rohingyar torfóttun perecanir sáte elan goríyore aiccé. Endilla Teknafottún wafes Rohingya húdunore 200-or uore durai diyé dé ítarare Mondu cóoror ekule férok diyé dé ennánoreyó riport mozin zana giyé. Endilla Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore 20,000 foijjonto sára loiyé dé ítarar babote UN or torfóttun báfa sinta gorí zar hoi elan gorí aiyédde ennán uddó ar dhákor torfóttun Bangladecór BGB BTR or torfóttun dóriyore wafes Bormar ekule fargarai dedde ennánolla buliyóre Rohingyar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News MDN report. Arkanor Bútidong cóororé Mog bagir torfóttun furat diyonor zoriya Bútidong cóoror ateface accíl dé fara ókkolór uoreyó Mog bagir torfóttun hámla gorónor zoriya Rohingya musolman ókkol Ulafe hoóde zaga ennanor máze zaiyóre sára loiyé dé thaimor máze ehónor thaimor máze taráttun mosibotor sámna gorí aá foredde ennán uddó Bútidong cóoror Monnafarar manúic húdun Ulafe hoóde zaga ennanot sára loiyé dé thaimor máze Mog bagir torfóttun nizor farar máze nize wafes góli faribó hoi elan gorí baade Bútidong cóoror Monnafarar manúic ókkol nizor farar máze wafes aiyédde thaimor máze Mog bagir torfóttun Rohingyar juan fua fañs zonoré dóriyore gereftari goijjé dé ennánore Rohingyar torfóttun becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Ulafet accíl dé Rohingya ókkol nizor farat wafes góledde thaimor máze Mog bagir torfóttun dóriyore Rohingya índinore zulúm gorí aiyédde ennán uddó háñzai féladde ennán uddó mari féladde ennánolla buliyóre becá-becí perecanir sáte elan goríyore aiccé. Bútidong cóororé furat diyonor zoriya Rohingya ókkolóttun begór boni oinno zagat sára luwa foijjé dé, súngusún sára loiyé dé noó. Wafes Mog bagir torfóttun nizor farar máze gólti yó hoiyé, góledde thaimor máze dóriyore gereftari yó gorér, ar kissúttun becá-becí thiañ ucá yó gunári lodde ennánoreyó Arkanor bútottun perecanir sáte elan goríyore aiccé. Bútidong cóoror hañsá hícca asé dé Monnafarar manúic ókkol ehónor thaimor máze perecanir sáte sámna ókkol goríyore aiyér. Yián óiye dé FRT report. Bormar decór Chin Pinet asé dé Thimpong cóoror máze military councilor torfóttun jet plane diyan loiyóre decittar górbarir uore hámla goijjé dé íbar máze decitta becá-becí moot óiye dé ennán uddó noromor sáte gáil óiye dé ennánore TNLA PDF or torfóttun elan goríyore aiccé. 23 tarík Septembor 2024-or hálotot 3 bazedde thaimor máze military councilor torfóttun Chin Pinet Thimpong cóoror máze jet plane loiyóre sówa foijjonto boro bum ókkol maijjé dé íbar máze 18 bosór nofura dé endilla decittar moot óiye dé ennán uddó becá-becí buró óiye dé endilla maincóro moot óiye dé ennánore TNLA torfóttun elan goríyore aiccé. Decíttar uore din bodin militeri kaunsilor torfóttun hámela ókkol gorí aiyér de, íbar máze decíttar moot ódde ór becá-becí decíttar górbari yó furi sái gorí féladde, enanore yó TNLA torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye de TNLA riport. Bidecór hóbor. 23 tarík Septembor 2024-or hálotor máze Israilor torfóttun Libanor decór uore zobordos hámela ókkol goijjé de, ibár máze 500-or uore Libanor decíttar moot óiye de, enanore Libanor dhaktor ekzonor torfóttun elan goríyore aiccé. Libanor torfóttuno din bodin Hizbullah hoóde dhai itarar torfóttun Israilor uore hámela goríbolla buli kucíc ókkol gorí aiyér de thaimor máze Israilor torfóttun Libanor decór uore zobordos hámela goijjé de, ibár máze becá-becí manúic ókkolottún moot óiye de, enanoddo becá-becí manúic ókkolottún noromor uore mukabela gorí aá foredde, enanore yó dhaktoror zimmadar uggwar torfóttun elan goríyore aiccé de, enanoddo dec duniyait asé de UN-or torfóttuno husúr bondiyóre Israilore diyóre aiccé. Ehónor thaimor máze becá-becí ocánti ókkol dec duniyair máze óiyore aiyér de, enanolla buliyóre zoldi tui zoldi mamela enanore cán gorí zaibolla buliyóre UN-or torfóttun elan gorí ailé yó Israilor torfóttun honókkan kanunore no manedde, enanolla buliyóre becá-becí perecani lagedde, enanore yó Al Jazeera Newsor máze yó likíyore aiccé. Endilla din bodin Folostinor Gazar máze yó Israile hámela ókkol gorédde, ibár máze Folostinor manúcor moot óiyore aiyédde, enanore yó elan gorí aiccé de, enanoddo Libanor decíttar górbari yó becá-becí luksán óiyore aiccé. Yián óiye de Libanor riport. ARC Newsore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríya ókkolore te dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.